Hannde ɗoo, haray miɗo hewtinande en ɗoo ɗee toɓɓe ɗe marɗen ɗe yewteten fii muuɗum, haray ɗen mari ɗoo toɓɓe nay e kuntoy. Toɓɓere aranere nde wi'uɗen ɗen, en fow en nanii ɗoo ko tawata haray ɓe suspendii o procureur général jo wi'eteeɗo on Charles Alsane Wright. Haray kon ko suspendaa ɗon jokkondiri kadi e suspendegol o mo ɓe innata Colonel Bala Samora. Taw ɗon kanko kadi ko kanko woni ardiiɗo on commandement de la gendarmerie. Wi'uɗen non ko honɗum woni lanndal ngal? Fow en yi'i ɓee ɗoo ɗiɗo suspendaama. Est-ce que suspendegol maɓɓe ngol ko e nunɗal waɗiraa, kaa ko ndaarugol tun fii no cippinira ɓerɗe yimɓe, inna fotindiri, oo ɗaa waɗaama, oo ɗaa waɗaama, fii yo ɓerɗe ɗen cippo? Ko ɗum woni lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, on fow en yi'i o congrès waɗuɗo on ɗoo e nder hôtel Conakry, mo tawata on ko RPG Arc-en-Ciel woni ko yehi waɗi mo ɗon, fii innugol tabintini kañum Monsieur Kassory Fofana, ko kamɓe woni ko ardotoo taho provisoirement, ko ɗum woni anna ŋanna, maa ko ɓe innata kon anna tandan ka meɗen, haa tawde hara senndindiraama guɓe e conndi, ko kanko haray woni ko lontotoo ɗoo kañum Monsieur Alpha Condé. Wi'uɗen non hiɗen anndi ɗum ɗon waɗi e nder tawgol ko o jogee o accitee e hoore mettu ɓernde woɓɓe tawi tawtaa ɗum ɗon on. Kono fow e muuɗum waawi waɗude, e yi'ay ngo cippiro waɗungo ngon ka nder siège kañum RPG on Conakry ɗoo. Tawta ko no wi'irɗen non ko o jogee o accitee. Hannde ɗoo non ɗum ɗon laatike ɗon fii kala haray laatorii e no tawata haray ko e hoore ŋakku. Wi'uɗen non enen kañum Kassory, ko ɗum woni haray o convaincu ka o vaincu, ko ɗum woni haray o waawi tawtinde yimɓe ɓen ka o waawi ɓe foolude, ko ɗum woni o dooli ka o jeeji. Ko ɗum ɗon woni haray woni lanndal ngal. Lanndal toɓɓere tammere nde marɗen nden ko ko tawata haray on tinii ɗoo, o mesure yaltuɗo ɗoo, ko ɗum woni haray nde feere ƴettaande ɗoo, wi'ugol hannde kadi kala ɓen yaltuɓe o gouvernement Alpha Condé doolaaɗo ɗoo, dumba itta e hoore laamu, e hoore no tawata gooto e maɓɓe habbanooki. Wi'uɗen non jooni kadi yaltii ɗoo mesure, ko ɗum woni nde feere wi'unde gooto e maɓɓe yaltata. Eɗen anndi passeport ji maɓɓe jaɓanooma, compte bancaire ji maɓɓe gelanooma, kono wi'aama hannde kadi ɗoo gooto e maɓɓe yaltata taw ka leydi meɗen Lagine. Jusqu'à nouvel ordre, ko ɗum woni haa faamotire. Haa ene non ɗum ɗon non e kon ko tawata kon kadi CRIEF on senngo goo kañum kadi hino paytaade senndinira guɓe e conndi noddita ɓen tawɓe haray hino tanƴinaa ɓe ñaawi maa ɗum ta ɓe ardike, ɓe lanndite kon ko ɓe ardii ɗon, ko wano wi'ira non, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kon ko ɓe ayninaa ɗon, haa ko honno ɓe ayniri ɗum ɗon, ɓe lanndite ɗum, ɗum ko CRIEF on woni e waɗude ɗum, waɗa haa woɓɓe goo hewtinoyara ka kasooji. Wi'uɗen ɗum ɗoo non fow ka hawtondiri ɗoo, ko honɗum ɗum ɗoo wattinta batte e hoore kon ko innetee ɗoo hannde paysage politique, kon ko ɗum woni ɓe tawɓe ɓen haray no ardondirde ɗoo fii ardagol leydi meɗen ndin, ko ɗum woni toɓɓere men tammere nden. Toɓɓere men nayaɓere nden on fii, on fow on yii nde satteende nde tawata hannde ɗoo, yimɓe Lagine hino e nder muuɗum ka tawata cogguuli ɗin sattirii senngo kala ka wi'etee ɗon. Leydi ndin satti, kammu ngun ƴawetaako. Jooni non ɗum ɗoo fow e sattugol e muuɗum sattaali taw haa hatti. Lanndiɗen non, est-ce que hara CNRD on hino anndi no ndii leydi woni e sattirde ɗoo ni? Ko honɗum haray hasii? Ko honɗum woni ɓitta jamaa on tigi ka tawata hannde ɗoo mo kala hino fiidi? Ko ɗum ɗoo woni haray lanndal ngal marɗen ngal ka toɓɓere men nayaɓere. Toɓɓere men jowaɓere nden ko on kuntoy toɓɓe ko hawtindirtee ɗoo, ko ndaareten ɗoo. Si Alla newnanii en no waɗiren, si tawii non haray newnaaki, haray en tippinay barki e ko tawata haray en yewtii ɗoo ɗee toɓɓe nay. Haray non mi torike Alla newnanɗo en hannde kadi argol jooɗoo ɗoo, yo newnan en haray seedugol ɗoo e hoore jam, yo waɗan en nde jonnde meɗen ɗoo jonnde barkinaande, yo waɗnan sabu o wuufinan, o hawrindinan mi tawa e sawaaba e ko mi woni e yewtude ɗoo. O waɗanan mi sabu an tawɗo on haray hiɗa mari annde ka ɓernde maa, hiɗa mari suno, hiɗa mari jiɓi-liɓi ka araynoɗaa jooɗoɗaa ɗoo. Nde ɗa iwa ɗoo hara ɗum ɗoo fow iwi. Kanko Alla himo waawi waɗde ɗum, min non mi waawataa. Yo wuufinan kon ko tawata hino hawridi e sawaaba e ko mi yewtata ko kon, o dandan mi ooñagol e goɗɗo. Si tawii non haray o newnanii en ɗum ɗoo, haray weltanoɗen mo kanko. Yo nanin on onon kadi kon ko ɓuri e feewugol e yewtereeji, o huuwina en kon ko ɓuri e moƴƴude, o waɗana en nafa ɗum ɗoo aduna e laahara. Si ɗum ɗoo non waɗii no woowirɗen non, e wi'ay ko kanko Alla haray woni ko moƴƴi e meɗen, yetten mo kanko haaɗen ɗon, wota mo mabbin fii an on. Si tawii non hara ko aksu muuɗum waɗi, hara mi aru faljude ɗoo, mi aru ooñaade ɗoo, maa mi arde ɗoo tawde hara mi yewtii kon ko tawata hawridaali e sawaaba, goo goo haray annde ko seytaane woni ko faljini. Men torike non Alla yo woɗɗin mo e meɗen ka jonnde meɗen ɗoo. Sinaa ɗum kadi haray ɗe waawi annditude, hay sinaa kanko woni haray ko faljiniiɓe neɗɗo on, haray o timma. Donc haray ɓay non ko en buy woni ko hawtiti ɗo, ɓe innay hakkilleeji buy no ɓuri hakkilleewi gooti. Donc haray on lellitanto en kon ko tawata no lelli, wurta non en kon ko tawata hino aali. En torike non Allah yo hawrindin en sawaaba e ko ko wonɗen ɗo. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo. Mi lanndo on ɗo non, est-ce que haray son on hino nanaade moƴƴa? Yewtere nden nde juutii ɗo, mi anndaa combien de minutes déjà gibi fuɗɗiɗen ɗo, sinaa non mi faayo 10 minutes ji ɗin, haray ɗi wuɗɗaa ɗo, ko ko fawi haray e majji woni ɗo, donc haray en alaa naatude ɗo, mi faalteno haray jalnude en ɗo seeɗa fii haray suumayeeru ndun no ndu fuɗɗori ɗo ni, ɓe mi annduno hari no woɓɓe hari gerdirayno fii ɗaɓɓitugol suumayeeru ndun, e yette jallooɓe goo no tawata ɓen haray ko ndu suumayeeru ko ndu ari ɗo haray weltinaali ɓe. Alaa kulli haal, hiɗen mari ɗo hannde piiji buy yewteteeɗi ɗi tawata haray ɗe waawi ɗi fuɗɗaade. On fof ɗo ni haray on yi'i o communiqué yaltunooɗo ɗo, mi sikki ko entre tenen on e talaata on, ka tawata haray pooɗondiraama taw ka adori toon taw, mi sikki haray e tenere nden pooɗondira taw e radioji ɗo, ka kañum Charles Wright o holli, en anndi ko kanko woni procureur on, e maanaa ko kanko woni waɗoowo poursuite ji ɗin. Si goɗɗo bonni, ko kanko yaltata inna kaari bonni, jooni haray addee mo yewten, maa ɓen haanuɓe noddude mo yewtide, ko kanko haani fokkintinde ɗum ɗon. Kanko non Charles Wright, en alaa juutinde ɗo yewtere nden, haray ko honɗum woni haray rôle makko on, e maanaa ko haani waɗugol kon. Kono o yaltuno yewti ɗo e nder radioji seeɗaaji, o inni kon ko ñande goo wowlunoɗen ɗo, wi'uɗen kañum Bala Samora, himo tawa e on tawɗo haray sonji jamaa on, sonji leydi ndin hannde ɗo, hino tawa e nder muɗum ko o waɗi kon, ko tawata kon haray ɗen anndi ɓe wonɓe ka kaso, ɓe tawata haray mi hiwroo ɗo kadi kala ɓe wonɓe ka kasooji, ɓe tawata suumayee goo kadi arii tawi ɓe ɗo. Anndintina en kañum kadi haray hii enen ɗo hay si tawii hiɗen sonji hannde ɗo, kono ɓay haray hiɗen hoore koyɗe meɗen, hiɗen waawani hoore meɗen, en yaltay saa'i mo faalaɗen, naaten saa'i mo faalaɗen. Tawi yeggitu no woodi woɓɓe tawɓe hannde ɗo ɗum kamɓe ko luxe maɓɓe. Mi yewta ɗo fii Aliya Kamara, mi yewta ɗo e fii commandant Mamadou Alpha, e kala ɓen tawɓe haray hannde ɗo e ɓe kasooji, ɓeynguureeji maɓɓe haray no ɓitti ɗum ɗo moƴƴa, ko tawata kon suumayee goo kadi hewtii, hinaa kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin woni e huntudude. En torike Allah yo Allah yaltin ɓe ɗo e hoore jam, yo Allah okkor ɓe muñal, okkora kañum kadi ɓeynguure maɓɓe nden wawgol dartagol o saa'i sattuɗo mo ɓe woni e muɗum ɗo. Donc haray wi'uɗen non hino tawa e ɓen wonɓe ka kasooji ɗo, kanko on Bala Samora taw ɗon ko kanko woni ko ñoƴƴi ɗin dossierji ɗon salii haray ɗi yaha. Hino woodi kadi ɓen ɓe woni e convoquude, wano si en ndaari ɗo kañum Khalil Kaba mo convoquunoo, ma wano o convoquirnoo ɗo ministre, ancien ministre des mines on, o wi'eteeɗo Ahmed Kanté. Ɓee ɗoo fow on noddi ɓe, en yeggitaali kañum kadi fewndo CNRD on ƴettunoo tun laamu ngun, ɓay mo tawa e ɓen ɗen ko'e jowi ɗe CNRD jogii ardiiɗe, ka o nodditinoo o mo ɓe innata Silla Bill Gates, o yehi kadi o dooli mo ton. Donc o alaa respectude kon ko innetee procédure ji ɗin. Kañum non Charles Wright o yalti, o yewti, o inni wo, o neeɓi mo yetagol wondema garanke ñaamataa geɓal baylo. Ko ɗum woni, wota o ukkito e kon ko tawata haray tawaaka e ko haani waɗde kon. Ɓe yewti ɗum hakkunde maɓɓe, haa tawi ɓe nantondiraali, woni obligé yaltugol ka médiaji. O waɗi taw conférence de presse mo anndini ɗum ɗon hannde kadi yo hattu kadi yo accire ni e ni. O tawi kono gasaali, médiaji goo inviti mo, o yewti nde yewtere ɗon nde tawata nden ñande ɓay o gayni kon ko o waɗi ɗon kon. Kañum kadi Bala Samora wi'aa ɗo on tuggaaɗo yewtere nden, kanko kadi o yalti, o jonni version makko on, ko ɗum woni lefol gootol ño'otaako, kanko kadi o yalti, saakite moƴƴa yewtere nden fii nde waawa hewtude haray jamaa on buy. Kanko Bala Samora o yalti, kanko kadi o yewti, o inni ko oɗa wi ko naa non woniri. Donc on clash, on bugondiral yewtere ko ɓe waɗi ɗon kon, addi suspension waɗa, kanko taw Charles Wright o suspenda. Alors que non, ka yewtere e no haaniri non hino woodi ɗen ɓarɗe taweeje ko ɗen rewete e muɗum. Si tawi bonnere sifa nden nde o waɗi ɗo waɗi, ko haani taw ko yo nodde taw o yewte, o inna kon ko o waɗi ɗon haray haana. Hino woodi kañum kadi si feƴƴi ɗum ɗon on, ko ɓe innata on tigi kon kañum kadi ɓe waɗanay mo haray sanction ji goo si ɓe aroya non ka suspension. Kono ɗo waɗu tu wuppu nde wootere ɗin ɗon fow ɗi diwa, ɗi ara innugol suspension makko. Donc haray baro on e kala ɓen tawɓe haray ko jokkuɓe fii haray ñinnugol sariyaaji ɗin, ɓe yalti ɓe inni ɗum ɗon haray ɓe tawta. Kono na ɗum ɗon woni plus important. Ko woni plus important kon, ñande kanko Charles Wright o suspenda, no wooduno arnooɓe holli doole e makko, ari jaɓiti taw saabiije otooje makko ɗen, tawi mo ka bureau makko ton, dooli mo ton e yewtere e no faamirɗen non. Ɓe jaɓiti haray saabiije ɗen, ɓe itti kadi haray garde corps ɓe wannooɓe takko makko. Hino wi'aa non on waɗuɗo ɗum on ko kañum on Bala Samora, taw ɗum himo anndira haray doolugol yimɓe ɓen. Kono ka yalti kon, ka communiqué wi'unooɗo on kanko kadi haray o suspendaama, ko kon ko ɓe inni ko wondema o landanooki taw, yo o diisanooki taw hooreeɓe makko ɓen, ko ɗum woni ministre makko on, parce que kanko, ko si feƴƴi, kanko haray alaa wonɗo hoore makko, sina haray ministre makko, ministre de la défense on, taw ɗon haray ko Idi Amin. Haray wo o diisanooki on ɗon soyirde. Ɗen anndi non commandant Mamadou Alpha, ko sifa ɗum ɗo kañum kadi kanko kadi haray o tuumirano, o tooñirano wondema hino tawa e kon ko waɗira ka kaso, ko tawata kon haray o ɗoftaaki ɓen hooreeɓe makko. Jooni non ko honno tawiri kañum Bala Samora, kanko o waɗana tun suspension, kanko o naɓaaka haray ka kaso o arrêta. Ala kulli haal, en yaltinay tun woni ɗiɗo fii on anndu, ɓay question mo lanndiɗen on ko honɗum. Ene ko e nunɗal ɓee ɗoo ɗiɗi woni ko ɓe suspenda ka hara waɗa tun fii wi'ugol awa oɗa tappaama, oɗa kadi ko yo tappe. Haray ɓe inni wo si seede alaa hakkil no ñaawa. Go'o goo taw, est-ce que taw ɓee ɗoo hino haanuno haa ka ɓe suspende? Haray si en ƴettii mo kala e maɓɓe, mo kala e senngo muuɗum, on kañum Charles Wright hari haananooka haa o suspende, parce que kon ko o yewti ɗon ko e goonga woni ka o tippi. Kono ɓay maa hari o yani e muuɗum, si wano sifa on suspension ɗon waɗi. Ko ministre makko on kanko kadi, parce que eɗen anndi kanko ko ka suudu fii sariyaaji ɗin e fii ñunnugol nunɗal ngal, kanko ko senngo ɗon woni ɓe inna ɗum ministère de la justice. On ɗon waɗani mo suspension, alors que non no wi'irɗen non hino haanunoo taw ka tawata haray ɓe nodday non, ɓe yewta mo, ɓe inna kon ko waɗɗaa ɗon, a haanaano yewtugol haaɗa ɗon, hannde kadi ɓe inna ta wattitu. Ɓe heɗoo non haa o waɗitoya, kono naa ɗum ɗo waɗa. Donc en anndi ɗon taw naa sincérité waɗa, ko doole woni ka o waɗa ɗon. Kono eɗen anndi si yimɓe ɓen jonnindirii juuɗe, hay coloy koy sere sere woy, koy fanɗi haa, kono ɓay tun si innaama wiirugol ko koy fof wiiridata nde wootere, si koy wiiri, koy maƴinay mo ko ba jooɗiiɗo hino wedditi. Awa ɓee ɗoo kadi magistraaɓe ɓen fof ɓay ɓe yi'i ɗum ɗo waɗay, ɓe fof ɓe waɗi taw réunion de crise, ɓe immi ɓe yalti ɓe kondani ɗum ɗon. Sabu on condamnation ɗon e ko tawata kon haray après suspension makko on tun kadi haaɗano ka ɗon, ɓe arno kadi ɓe intimidi mo, ɓe holli mo doole, ɓe tawi ɗum ɗo welaali ɓe hannde kadi, ɓe menaci wondema ɓe waɗay grève ji, ɓe holli dow wondema awa hiɓe woni solidaire, ɓe tawti mo, ɓe bambani mo ko o waɗi ɗon kon. Faame non no moƴƴa haray no toɓɓere ɗo mi waɗa ɗo pause. Ɗi dictature ji ɗi annduɗon ɗin fof ka hoore winndere ɗo, e kala ɓen lamɓe inneteeɓe ko ndundarankeeɓe, ko e piiji tati ɓe jooɗi e muɗum. Piiwun aranun kun ko kon ko tawata kon haray ɓe hulɓina jamaa on, ko hulɓingol jamaa on, ko ɗum ɗon woni ko ɓe jooɗortoo e hoore muɗum. Ɗimmel muɗum kon ko tawata ɓe sooda e woɓɓe ɓen, ɓe tawata fuu ɓe waawataake hulɓineede, ɓe sooda ɓe, ko ɗum ɓe waɗa ngeynaari. Tammel muɗum on kon ko waɗata ɓe waɗa division, ɓe senndindira jamaa on. Sabu jamaa si tawi hino jogondir, no jonni doole, alaa ko waawata dartaade ɗum. Haray en développé e ɗum ɗon e yewtere meɗen goo. Kono haray nden toɓɓere ɗon, nden haray insisten e mayre ɗon, ko ko Allaahu on daali ɗum, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Jogondiree e ɓoggol Alla ngol on fow wonon gooto, wota on sertaali. Hinaa meere si Alla waɗi ɗum ɗon. Jooni non ƴetten ɗum ɗo, ɓannindiren ɗum ɗo e ka fewndiɗen ɗon ka alhaali meɗen. Ɓee lamɓe fow wonɓe arde holla ndundarankeyaagal e hoore jamaa Lagine on, naa wondema ɓe dolnu ɓe ɓuri jamaa on. Kono ko tawata jamaa on hino serti jogondira, wonaa e huunde wootere, si gooto memaama, haray ko fow mema. Ko ɗum waɗi si tawi ɓe tappira en ɗo gooto gooto. Continue en non yewtere nde. Ɓe magistraaɓe ɗo, si tawno tun ɓe yaltanno, ɓe bambani mo kanko Charles Wright, o heɓataano ɗe doole ɗe o heɓi ɗo haa tawata awa ministère de la défense on e ko yaltuɗen critiquegol ɗo, hollugol wondema awa hii ɓe inni la justice c'est notre boussole, hollugol ngol wondema ɗum ɗon ko haala no yo rew kulle jemma, ɓe yalti non kamɓe kadi ɓe inni awa ɓe sanction oɗa, wota wonu tun ko gooto yana e mon, parce que ko ɗiɗo nangondiri. Ɗen anndi non ka lahlari ɓe inni wo si tawi concol ngol ngol tuuniɗa ko e hende fof wuppide, hande kadi na wi'ugol ko wuppay kun sengo on kun soɓe woni e muɗum tun. Ko ɗum woni ka ɓe hawtindiri ɗo ɓe waɗi. Donc en anndi ka question hina sincérité waɗira, parce que goo goo taw kañum Charles Wright o duwano ka sanctionneede, ko avertissement o duwano heɓde. Ko ɗum waɗi o yewte o inna a ko ko waɗɗa ɗo kon a haanna waɗitude. Si sifa ɗum ɗo waɗi yewte hakkundeji moɗon to yaltin ɗum ɗo e kene. Wota on ngiro haa tawata ko kawtal ngal arata faabo on fii ɗum ɗo. Donc en anndi ɗon na acte de sincérité taw déjà na justice taw waɗa e makko kon ko ɓe inni ɓe sanctionni mo ɗum, ɗum ɗon taw ko en. Ɓay non en yalti en kondani ɗum ɗon, o heɓi kadi doole en yalti en holli CNRD o wondema ko e haala wi ɓe woni. Fii non fankingol kundule jamaa on ɓe sanctionni oɗa kañum kadi. Donc ɗon kañum kadi na sincérité waɗa. Sabu si ko sincérité waɗa, kon ko o wi'i ɗon himo lande, ko ma o lando nun so yewta, woodi e saa'iiji buy ka woɓɓe yaltata yewta. E kon ko yewti ɗon kon kañum kadi, hay si o oñike awa commandant Mamadou Alpha kañum kadi ko sifa ɗum ɗo heɓi, mais kanko o hewtoyno ka kaso. Ko honɗum no waɗi kanko Bala Samora o hewtinoya ka kaso ton? Ko kon ko tawata no wi'irɗen non, ko équilibrisme waɗa. Ala kulli haala, haray nden toɓɓere ɗon ɓayna en junno haala e mayre, faamen piiji tati e nin ɗon. Sariya on alaa ka ñinneede leydi Lagine. Kala non on fokkituɗo waɗugol sariya on hannde kadi ko kanko wonata cippireteeɗo. E yiɗo taw o gouvernement mo CNRD waɗi ɗo, première victime makko on ko kañ ko ministre de la justice on, ko ɗum woni Madame Yaari. Kon ɗon tawata itteede. Seede on wonde ma haray sengo ka sariya on ɗon o ñike. Kañum Charles Wright yaltuɗo on non, kañum kadi fuɗɗi e dundinde yiitere holla wonde ma awa sariyaaji ɗin ɗi teddinaaka, saakite moƴƴa yewtere nden. Kanko kadi o yiiɓa o sanctionnaama. Kono ɓay tun jamaa on yalti critique, tawi ɗum ɗo no yaltiti e kene doole maɓɓe ɗen hannde kadi ɓe tawi ma ɓe duyta ɗe. Faamon ɗum ɗon aranun ɗum wondema ko enen mari doole, hinaa laamu ngun mari doole. Ɗimmel mun ko haanuɗen faamugol, si CNRD on gibi ɓe fuɗɗi waɗde acte d'injustice, hari ɗum fof yahaali haa hakkundeeji maɓɓe. Ɓe fuɗɗo hannde kadi woncondirde nder ton, annde ko eɗen joyi ɗe fuɗɗike haray haɓidude hakkundeeji maɓɓe ɗon. Ɗon anndi men yewtiino on ko honno tawiri jeu d'alliance ji ɗin hakkunde kañum Colonel Laye Mamadi, Bala Samora, e kanko Ammara, e kañum Idi Amin, e kañum o mo ɓe innata on ɗo, Sadiba Coulibaly. E wii ko ɗee ɗoo woni ko'e jowi ardiiɗe ɗen CNRD on. Holluɗen non ko honno tawiri ɗen ko'e jowi no woodi jeu d'alliance ji ɗon tawɗo oɗa ko kañum e oɗa wondi. Donc, en wii kañum Mamadi Doumbouya mo adduno on ko wallitoo mo protégugol ko mo ɓe innata Idi Amin. Donc, ancien ambassadeur de Guinée on à Cuba, saakite moƴƴa yewtere nden ɗo, fii yo nde waawa haray faamaade moƴƴa nde hewta jamaa on. Miɗo anndi haray ɗon iwini ni naafugol, haray hiɗon ronki, kono haray saakite moƴƴa, woton jooɗo tun, maron yewtere nden ɗon. Saakite moƴƴa nde hewta jamaa on, jazakumullah. Donc haray wi'uɗen, kañum Colonel Laye Mamadi no woniri non ko légionnaire jo, e maanaa ko ɗum woni kanko ko extérieur, ko France o ɓuri heɓude relation ji. So o ari, o anndaaka moƴƴa e nder armée on ton, o alaa kanko ko innetee kon ɓen weldiɓɓe ɓen taw ɓe wallitoto mo. O nelani oo ɗoo mo anndi on ko granjo makko, mo anndi on ko o woni kanko kadi mo tawata o waaway hoolorde, mo anndi kadi ko frustré jo, ɓay no woniri non hade laamu Alpha ngu, oo ɗoo o woɗɗintinano yeeso, sabu haray ko wula wota taw o waɗay coup d'état. O ɓanniti oo ɗoo, kanko kadi ko wallitoo mo e ɓee ɓe tawata ɓen ɗoo, o waɗoyi alliance ji après bimbi ñande coup d'état on, fii haray ko ɓe innata kon compromission, na compromis o waɗi. Ko ɗum waɗi o inna o an jooni wallitolan fii yo mi waɗani huunde kaari, wallitolan mi waɗante huunde kaari, waɗa huunde kaari. O ɓanni oo ɗoo non. Wiɗen ko ɓen ɗon tun ɗiɗo woni senngo wooto. Ɓeya luttuɓe ɓen fof mo kala ko korum mum, beɗum muɗum, sina kañum haray, kañum Ammara, kañum oya honno wiyetee ɗon Ammara e kañum Bala Samora. Kono si yehi ɗo non haa hannde kadi o taw ɗon ko protège uɗo on ɗon Colonel Laye Mamadi. Ɓay kañum Colonel Laye Mamadi waawata yande e makko direct sanctionna mo ɗon, iɓe anndi ko kamɓe ko eɗen tato, sukaaɓe ɓen tato. O rewi non e o granjo makko ɗo, o inni on ɗo yo waɗan ɓe ɗum ɗon pour la forme, fii kalmugol jamaa on. Kono ka o wakkili sacrifiegol o ɗo, holli on ko mon non wi'ude kon hakkundeeji maɓɓe ton hannde kadi laaɓa, hakkundeeji maɓɓe ton hannde kadi fottaaka. Anndi ton non e wi'ino ñande goo, ina hitaande no muluku moɗa ton e wojjata. Ɗum e wi'ino ɗum. E wi'i kañum kadi ko ñande siiniraaɓe ɓen haɓi ka nder galle, anndete ko ngiñaaɓe njelo woni nder ton. Anndi ton ɗo non lannugol CNDD on ɗum, ko honɗum kañum kadi memminirno hakkunde CNDD? Ko honno tawirno entre Sékouba Konaté e kañum Moussa Dadis Camara, ko honno tawirno hakkundeeji maɓɓe fuɗɗaama woncondireede? Ko honno tawirno ɗum ɗon ɗabbaama ɗon, yehi non haa kañum kadi hakkunde eddo kan kañum capitaine Dadis Camara on, ko ɗum woni o mo ɓe innata Tumba Jakite, mo tawata kan kadi haray mi salminii mo ɗo, himo ka kaso kanko kadi procès makko han jooni waɗaaka, gaynitaaka kadi o lanndike de remise en liberté, ɗum ɗon kadi haray non salaa ɗo. Hiɗen anndi ɓee ɗoo fof ko wonɓe ka kasooji tawooɓe haray si ɓe yaltii ka yaasi ɓe représenti ka gite ɓen tawɓe hino ka laamu danger, alors que non en réalité hinaa ɓe représentuɓe danger. Oɗo kadi e yii ko honno hakkunde makko e o mo ɓe innata on Makambo e o mo ɓe innata on kañum kadi ɓen wonɓe nder ton fof ko honno fuɗɗorno hakkundeeji maɓɓe. Waɗen ɗon non jooni troisième point on kadi mo haanuɗon faamugol on. Certes, ɓee ɗoo o nébuleuse ɗo jaɓaali e yeetagol ko kamɓe woni homɓe, ko combien de temps ɓe wonata. Kono duwaaji mooɗon ɗin fuɗɗike jaabaade, sabu hari aranun ko wonnoo wo hakkundeeji maɓɓe ka ɓe galdi wo ɓe jaɓataano hari yaltinde ɗum ɗo e kene. Mais si yehi haa tawi ko maa jooni ɓe sacrifier oo ɗoo kañum Bala Samora, c'est parce que hakkundeeji maɓɓe ton fuɗɗaama woncondireede moƴƴa. Aw ko ɗoo non enen doole meɗen ɗen non haani tabitugol. Ko honɗum woni tabitugol majje o? O yii ko soutien ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe, ko wallindiral ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe ton, Fii yo ɓe waawu doolugol en, enen jamaa ɓurɗo ɓe ɗuuɗude on. Sabu yimɓe njowo e nder million de personnes, kono no waawirton faamude yimɓe njowo no waawa contrôle de population fof? Parce que en nantondira, en fotta. Awa ko fewndo non ka ɓe woni e seedude ɗo, ɓe woncondira, enen non ko fewndo ɗo haanoɗen jonnindirde juuɗe en fof. Jonnindiren juuɗe fii honɗun? Parce que crise wonɗo e arde on mo tawata on hino tawa e ɗen toɓɓe ɗe yewteten ɗo. So aroyi o suɓoyta wi'ugol oɗo ko pullo, oɗo ko soso, oɗo ko maninka, oɗo ko forestier. O suɓoyta wi'ugol oɗo ko militantjo RPG, oɗo ko militantjo UFDG, oɗo ko UFR, oɗo ko ainsi de suite. O aroyta o suɓo ɗum ɗon. Haray non fuɗɗoɗen non ɗo jooni nde yewtere nde tawata ɓay en fuɗɗike wolde fii parti politique ji ɗin, arde non e on congrès mo tawata RPG waɗii mo ɗo. Ko honɗun waɗini on congrès on fof? Yiltitoɗen ɗo ko raɓɓiɗi pos e ko yaawi suta. O congrès tawɗo on haray en naniino taw fuite audio mo ɓe inni on ko fuite. On fuite audio ɗon mo tawata o yaltinano, ko yaltini mo non ko ɓen tawɓe ɓen haray ɓe yii kañum Kasori, o faalaama force de situation on, o faamini wondema kaydiiri kanko e Hajja Nantu Serif no adda ka Alpha Condé wii ɗon wondema hii lontotooɗo mo on ko kaari. On audio yaltinaa ɗon fii yo jamaa on nanu mo fof annda. Alpha Condé wi'aali dey toɗɗike kaari ka serkete. Ko wi'i ɓee ɗoo fof gere nantondiron, ndaaron no waawirɗon waɗde unité e parti on ɗoo. Donc on audio yaltuɗo ɗon, en juutintaa yewtere nden innde makko, kono en yii ngon cippiro wannongo ngon ka siège RPG ton, fii ɓen tawɓe ɓen sukaaɓe ɓen innuɓe ɓen kamɓe, Kasori waawataa ɓe ardaade ɗoo, ɗum waawataa gasude. Ko sabu non kon ko ngin crise wi'ɗon fof non waɗi, en yewtuno wi'uɗen, min particulièrement, min ni si miɗo woodi mo mi souteni ko kañum o wiyetee ɗon Khalil. Kañum ɓen sukaaɓe ɓen, Khalil Kaba par exemple, no tawa e maɓɓe. Mi holli non ko honɗun tawiri haray kañum Kasori mi waawataa mo tawtude. Goo goo Kasori si tawi haray en yeggiti pour l'attention de tout le monde. Pourquoi Kasori n'est pas le bon choix pour le RPG? Et pourquoi justement il y a eu toutes ces bisbilles autour du choix de ce successeur à la chefferie du parti RPG Arc-en-Ciel, qui est ce parti-là dont le champion a dirigé le pays pendant 11 ans. Et vous connaissez très bien comment est-ce que ces 11 ans se sont achevés. C'est par un coup d'État. Un coup d'État n'arrive pas lorsque la situation, elle est rose, lorsque la situation, elle est bonne dans un pays. C'est lorsqu'il y a une crise qu'il y a un coup d'État qui intervient. Une crise de diverses, que ce soit une crise économique, politique ou sociale. En tout cas, un coup d'État est supposé être fait pour faire arrêter cette crise ou cette dérive. Donc, on comprend très bien que c'est la gestion calamiteuse du RPG qui nous a conduit à cette matinée du 5 septembre 2021. Mais qui étaient ceux-là qui étaient aux manettes lorsque ce coup d'État arrivait? C'est bien un certain Alpha Condé qui a dirigé le pays, tant bien que mal, mais plus particulièrement un certain Premier ministre dont le nom c'est Kassory Fofana. Kassory Fofana, pour ne pas parler de son passé lointain, parlons tout simplement de sa gestion de ces 5 dernières années. Cet homme qui était le président d'un parti qui s'appelle le GPT et qui a fait une alliance, une fusion avec le RPG, tout simplement pour fondre dans le RPG. Quand il a fait cette fonte au sein du RPG, il n'était pas le seul. Il y a aussi le parti de monsieur Abakar Bari Bigop, il y a le parti de monsieur Ba Fischer. Ce sont entre autres ces partis-là qui ont fait de même. Mais pourquoi est-ce que c'est lui qui est le plus pointu? Oui, c'est le plus pointu parce que il fait partie de ceux-là qui ont conduit ce projet de changement de la Constitution. Il a été celui qui avait piloté ce qu'ils avaient appelé à l'époque ces consultations. C'est celui qui avait appelé les partis politiques à discuter de la nécessité de changer cette constitution. Donc on comprend très bien que lui, il avait dit d'ailleurs doublement oui à ce changement de constitution. C'est celui-là justement qui avait même fait campagne pour monsieur Alpha Condé, dont l'état de santé ne lui permettait pas de sortir. C'est celui qui allait à l'intérieur pour piloter ces campagnes. Donc c'est celui-là qui a entraîné monsieur Alpha Condé dans ce projet suicidaire. Donc n'oublions pas que s'il y a aujourd'hui coup d'État, il est l'architecte de cette crise que nous traversons aujourd'hui. Donc arten non kadi e nde yewtere ɗo e Pulal, fii honɗun min haray mi waawi suɓaade wano Khalil, yeeso makko kanko Kassory Fofana. Kassory Fofana wi'uɗen haray yewtaali ko waɗnoo kon tan Lansana Conté. Aren tun e ɗii duuɓi 5 sakkitorooji ɗoo ko honɗun o waɗi Lagine. Hari mo marno parti wi'etenooɗo GPT, mo tawi on fii yo o ɓurtu wawde ɓatondirde Alpha Condé ɓay o noomaama hannde kadi Premier Ministre. Ko on huulugol makko si feƴƴi Alpha Condé ko kanko haray hikkoyta non. Jooni non haray kanko ko honɗum woni ko waɗi? Ɗen anndi ɓay innaama changement o constitution ɗo, ko kanko waɗunoo ɗin consultation ji, o nodditi parti politique, o nodditi société civile on fof, syndicat e religieux e fof, o addi ɓe, o joƴƴini. O inni haray ko ɗum ɗo woni ko faala, Alpha Condé faalaama haray change de constitution o. Ko kanko woni ko ardinoo ɗum ɗo. Alpha Condé arno jooɗii kañum ka suudu mum hino fanki buɗe no acciti ɓe ɓe waɗude. Wiɗen non coup d'état waɗata parce que haray piiji ɗin ɗi moƴƴi. Ko tumata haray ŋakke waɗi, saakite moƴƴa yewtere nden mi jeeji on. Fii yo nde hewtu jamaa o moƴƴa, nde hewta kañum kadi ɓe wontirɓe ɓen Sigiri e ɓen wontirɓe ɓen Haute Guinée ɓe annda jaabagol meɗen o question mo wi'uɗen ɗo, est-ce qu'il a vaincu ou est-ce qu'il a convaincu? Donc haray ko kanko woni ko piloti ɗum ɗo. Ko kanko déjà ɓay innama hannde kadi o projet de changement de constitution, kanko wi'i doublement oui, o wi'i no doublement oui. O inni kadi laabi ɗiɗi, hi, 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 miɗo tawti yo kañum Alpha Condé présente kañum kadi fii troisième mandat. Ko kanko hay immi yehi waɗanoy mo campagne. En fof e yii kon ko ɓe innuno cortège makko à l'intérieur. Ka o yawnoo ton, o inni ɓe yaltinani en image ji ɗo, ɓe inni cortège maɓɓe on furnaama kaaƴe nder ton. Ɓe holli ɗon otowal koñaangal. E hiɗen annditi kañum kadi wano Senngo Dalaba ton, cortège maɓɓe on ɗon ka tawno ɓe soppanaama leɗɗe. Ko honɗum kanko cortège makko on, garde rapproché makko on felluno? Hiɗen anndi ɓe waruno yimɓe côté Dalabari ndin ton, ɓe ari ɓe sunni ton, ari birooji bus. Ko kanko Kasori wonnoo ko ardi ɗum ɗon. En yeggitanaali mo ɗum ɗon. En yeggitaali taw kanko ko tawnoo kon o inni il préfère l'ordre à la loi. Donc ko kanko woni ko wallindiri e Riisi ɓen fii joƴƴingol ɗii PA ji. Hiɗen anndi ko yimɓe njelo woni ko maayi e ɗum ɗon. En yiltototaako e nde yewtere ɗon o. Kono kadi haray no woodi piyun kun tawata wayi wa si jamaa on yeggitii fii affaire Kasori ko waɗi kon. Kasori hiɗen anndi ko kanko tawi au-delà ko tawata haray ɗii PA ji joƴƴinaama, yimɓe tawi bonnanaama, hiɗen anndi fii o liɓo cuuɗi, ko kanko jooɗinoo o inni, wondema o anndaa fes, o consultaaka fii liɓugol cuuɗi. En anndi non Kapororaay ko njelo yimɓe liɓananaa cuuɗi 2019 ɗo. Après ɗum ɗon kañum kadi 2020. Ɗum ɗo fof non hari kono ɓe ɗuytiro électorat opposition on, o waawa jonnude Alpha Condé une majorité confortable e o projet makko de changement de constitution. Donc hannde ɗo haye na Alpha Condé duwano haye e yaneede e hoore muɗum moƴƴa moƴƴa. Ko ɓe ƴuynuɓe mo ɓen, ɓen non ƴuynuɓe mo ko kañum Kasori en ɗo. Tawɓe ɓen ɓay o lanndoyaama ko hombo liɓi cuuɗi ɗin, ɓay fuɗɗaama liɓeede Terlen Dubreka e Koya. Ko wino kanko o jooɗotaako haa suudu baskotiyeejo liɓee. Donc en anndi senngo ka leƴƴi leƴƴiyaagal, kañum Kasori d'ailleurs c'est un ethno. Pourquoi c'est un ethno? Au lieu tout simplement de dire qu'il n'a pas été consulté pour ces démolitions de maisons dont toute la population a été victime, de toutes les ethnies confondues, il a dit que non seulement il n'a pas été consulté, il n'est pas au courant comme s'il était en dehors de la Guinée lorsque ces cas s'opéraient. Pire encore, il dit pour charmer et pour calmer sa base électorale, son ethnie d'origine, il dit que lui, il ne sera pas du tout impliqué dans une opération qui va démolir la maison d'un basse-côtier. Ça, c'est un propos très grave de la part d'un homme politique. Et vous voulez que ce soit ces divisionnistes qui vont encore revenir aux mallettes, sans parler de tout ce qu'il a fait en termes de division ethnique. Vous connaissez très bien le danger d'une telle personne, sans parler de cette réunion de sages de la Basse-Côte qui était venue chez lui. Vous vous rappelez? Et donc là aussi, je vais faire une pause pour interpeller l'imam El Hadj Mohamed Saliou Fadiga. Excusez-moi, El Hadj Mohamed Saliou Camara, qui avait dit avec le conditionnel, si tu es un chef qui va diriger tout simplement pour la Basse-Côte, que Dieu ne te donne pas le pouvoir. C'est ceci-là qui me dérange dans les propos d'El Hadj. Parce que El Hadj, vous étiez là lorsque lui, Kassory, disait, plutôt que de condamner les démolitions de maisons dont toutes les ethnies ont été victimes, il dit qu'il ne sera pas associé dans ces démolitions de maisons qui vont frapper les Basse-Côtiers. Donc vous comprenez très bien qu'il n'y a pas question, il n'y a pas doute en la matière. Monsieur Kassory est là rien que pour la Basse-Côte. C'est lui qui l'a dit, c'est pas moi qui le dis. Donc mettre un doute ou un conditionnel sur cette position n'est pas une bonne chose appréciable de la part des religieux de votre rang. Vous devez dire les choses telles quelles. Parce que lorsque vous aviez dit que vous voulez des Guinéens guinéens et pas les Guinéens français, les Guinéens sénégalais, les Guinéens ivoiriens, vous faisiez allusion à ceux-là aussi qui ont une base arrière ou bien qui ont une deuxième option. Nous sommes des Guinéens tout court, El Hadj. Et lorsque monsieur Kassory tient de tels propos, ou bien lorsqu'il était allé au Fouta pour diviser les gens du Fouta en Haute-Guinée pareil et en forêt pareil, lorsqu'il a été au devant de la scène pour offrir à monsieur Alpha Condé ce projet tant rêvé de changement de constitution et aussi ce troisième mandat, il était à la base. Donc, il est celui-là qui nous a mis dans cette situation aujourd'hui. Donc, s'il faut dire la vérité, il n'y a pas mille chemins pour dire à Monsieur Kassory, vous avez échoué, vous n'avez plus droit à la parole. Même le simple fait d'aller chez lui ces jours-là, même si je sais que vous étiez allé pour une raison familiale, le fait de tenir la parole ce jour-là et de mettre un doute sur les pratiques malsaines de Monsieur Kassory n'est pas une chose sincère, hélas. Le musulman, c'est celui dont les gens ont été épargnés de ses gestes et de sa langue. Vous devez être ce musulman-là, hélas. Vous devez être ce chef religieux qui ne mâche pas ses mots lorsqu'il s'agit de la justice. Continuons nos propos. Donc, Monsieur Kassory, lorsque moi, par exemple, je dis que je ne suis pas pour sa candidature, c'est parce que je ne veux pas qu'on répète encore les mêmes erreurs. Le simple fait de lui donner encore droit à la parole ou droit au chapitre est encore un frein au développement. Maintenant, la question que je me suis posée, est-ce que le RPG sort vaincu ou convaincu de cette assemblée ? La réponse est toute simple, non. D'ailleurs, le RPG sort perdant. Lorsque j'avais dit ici que le fait de porter le choix sur Monsieur Kaba est une chose intelligente, les gens ont pensé que c'était un piège que je faisais au RPG. J'avais averti que le CNRD va attendre que vous portiez vos choix sur Monsieur Kassory avant d'enclencher les procédures judiciaires contre lui. Et c'est là aussi que nous ouvrons notre troisième point. Ce point où j'avais averti, les vidéos existent encore, qu'ils attendent que c'est de la manipulation. Lorsque vous pensez que vous avez été épargné ou que lorsqu'il a été convoqué, il est sorti pour dire qu'il est blanc comme neige, je vous ai dit ici que vous allez tomber dans le piège du CNRD. C'est celui de faire en sorte que vous allez d'abord vous émietter, vous diviser entre vous. Aujourd'hui, il y en a qui sont pro Monsieur Kaba, il y en a qui sont pro Monsieur Coulibaly, il y en a qui sont pro Monsieur Diané, il y en a qui sont pro Monsieur Damaro. Toutes ces personnes-là, si on portait le choix sur un jeune pour que tout le monde soit derrière lui, un jeune aussi qui ne traîne pas les casseroles, ça aurait pu aider le parti dans son unité, mais aussi dans sa survie. Aujourd'hui, vous avez fait ce congrès, vous avez porté Monsieur Kassory avec tous ces inconvénients, tous ces défauts que nous venons de citer, toutes ces casseroles, sans oublier les dossiers miniers qui vont aussi le suivre ou qui vont être sortis bientôt, qui vont l'épingler. Vous avez pris le risque de le prendre lui. Et là, la CRIEF va enclencher ses opérations et il sera cueilli tout simplement et vous allez être perdant. Alors que vous auriez dû profiter de cette occasion pour porter votre choix sur une personne qui aurait pu unir le parti, mais qui aurait pu au moins faire la survie du parti. Dommage pour vous. Je me suis adressé à vous en bon ami, en bon conseiller, mais vous aviez pensé que c'était un piège et voilà les conséquences, vous les ferez. Donc, wi'uɗen non jooni, toɓɓere meɗen tammere nden nde wonɗen udditude ɗo, on fof haray ɗon jentiti ɗo, saakite moƴƴa yewtere nden si ɗon maanditi. Mi wi'uno wondema min si mi lanndaama yo mi suɓano RPG, fii kala alaa e hunduko an ɗum ko jokki ɓe ton kon, yo ɓe ƴettu o wi'eteeɗo on Khalil Kaba. Fii honɗum wi'uɗen kañum Khalil Kaba? Hino anndaa jamaa on fof waawataa wonde fof bonɓe, waawataa wonde kadi fof moƴƴuɓe. Kono hakkunde bonɓe ɓen kadi haray no ton ɓen jaasuɓe bonugol. Hakkunde moƴƴuɓe ɓen kadi no ɓen ɓurɓe e moƴƴugol. Kanko non Khalil, mi wi'i min on ko tawata kon mi nanaali mo yewti nde yewtere tawnde ko aalinde. Mi yi'aali mo waɗi ɗen kuuɗe tawɗe ko bonɗe. Si naama o haray ko maa suɓoɗon goɗɗo onon RPG, haray suɓee oo ɗoo ko suka tawɗo haray o waaway on yaltinande parti on nokku goo. Mi wi'i non haray o injustice waɗaaɗo hoore makko aretugol mo ton, ko ɓen tawɓe haray hino ka CNRD ton, faalaaɓe manipulugol kañum RPG on ton haa ɓe gayna haɓude. Si ɓe gaynii haɓude nder ton, ɓe suɓike kañum Kasori, ɓe faamina wonde ma hii Kasori ɓe waɗataa mo fuy, ɓe accaa o suɓee, ɓe memminoya non dossier ji contre makko. Ɗum ɗon non woni haray toɓɓere men tammere nden. Nde tawata non hii haray ɗum ɗon non jooni fuɗɗike. Ɓay tun ɓe anndi hii yehi haa ɓe suɓike oo ɗoo, ɓe yii kadi haalaaji ɗi woni e fuɗɗaade waɗde ɗin. Ɓe enclenchi non jooni, on yii o liste yaltinaaɗo ɗoo, mo CNRD waɗi ɗoo, inni ko interdiction de sortie du territoire. Ko ɗum woni ɗum. Eɗen anndi e saa'i ɗoo, kañum Alaji Sellu ɓe fokkituno yaltugol Lagine, ɓe ari haa ka aéroport, ɓe sakka, ɓe jaɓaali ɓe yalta. Ɓeyngu maɓɓe non taw hari ataa waɗeede ɗum ɗon, e kañum o wiyetee ɗon Sidiya. Ko ɓee ɗoo taw ataa salaneede, kono Sidiya kañum forsi haa o yalti, ado makko taw mo ɓe innata AB Silla. Ka ɓeyngu Alaji Sellu salanaa ɗon yaltugol. Alaji Sellu kañum kadi ari haa ƴawi ka nder avion, ɓe tippinaa nder ton. Interdiction de sortie du territoire ko sifa ɗum ɗoo. Ɓe jaɓa non on tigi kadi passeport on. Ɓee ɗoo non kamɓe ɓe jaɓananooma taw hari passeportji maɓɓe, ɓay coup d'État waɗi, eɗen anndi piiji ndan waɗuno. Piiwun aranun kun, ko wi'ugol ngol wonndema ɓe jonni totooje maɓɓe ɗen fow, ɓe nodditano on tuma ka chapiteau. Ɓe ari ɓe jonniti kala ko wi'etee saabiije. Ɗimel muɗum inna ɓe jonno passeportji maɓɓe. Kono no woodi ɓen e maɓɓe tawɓe kañum hino mari wano passeportji ɗiɗi, tawa hara ko ɓe Ivoirien ɓe, woɓɓe hara tawa ko Américain ɓe, woɓɓe tawa ko Français ɓe. Donc, ko passeport maɓɓe Guinéen on tun jaɓa. Donc, haray ɓe waawi waɗɗaade avion, ɓe yalta, ɓe ƴawa e ɗin alaporenji, maa ɓe jokka tigi laawol ngol ɓe yalta. Kono woniri fewndo ɗoo ni, no woodi ɓe ministre ɓe, wano ministre du transport, tawa ɗon hara walaa ka leydi nun e saa'i. No ton ɓen tawɓe non ka laaɓugol maɓɓe, kamɓe ɓe jaɓanano ka ɗiɗo fuu, ɓe acca ɓe yalti. Wano ɓe wi'eteeɓe ɓen Ceerno Alaji Ceerno Amadou, ɓe Timbi Madina ɓen. Ɓee ɗoo no woniri non kamɓe ɓe aru ɓe naati e nder gouvernement Alpha on à la dernière minute. Ka tawi kadi yaaka implication kamɓe hay e déjà fewndo ɗoo, gouvernement on ñawli ɓe, ɓee ɗoo ɓe accitano ɓe yalti, kamɓe ɓe jindude fewndo ɗoo, alhamdulillahi rabbil alamina, no ɓe faalira e hoore leydi ndi. Ɓee ɗoo non jaɓanaaɓe passeportji, kontiiji mun geela, otooji mun jattita, ko ɓee ɗoo non hannde kadi inna awa hay si ɓe mari passeport goo ɓe yaltata. Fii on ɗum non inna ɓe yaltata ko parce que wano justement kanko Kasori, fewndo ka innano Alpha Condé nawni, ɓay ɓiɗɗo makko on maayi États-Unis, o faalano yaltude, o yaha, o tawoye fure on, o luttita ton kañum kadi. O yalti, o ari, o tawda e fure on États-Unis. O faala nattude fure on tun surroye kanko o lutta ton. Ɓe hiili mo ɗon haa o immi o arti o naati, parce que ɓe anndi hari o faalanooma démissionnude. Ko ɗon taw déjà, je vais faire ici une pause et rappeler à ceux du RPG que monsieur Kasori avait déjà écrit sa lettre de démission pour d'abord abandonner le navire, voyant que la situation n'est pas telle qu'il la souhaitait. Et c'est celui-là, après avoir émis cette intention d'abandonner le navire, que vous choisissez pour prendre les destinées de votre parti. Voilà combien de fois vous avez été vraiment vaincu par monsieur qui ne vous a pas convaincu, mais qui vous a manipulé. Celui-là qui n'est pas du tout sincère, qui a conduit votre champion à commettre cette erreur et qui, après avoir vu qu'il a commis cette erreur, qui a voulu l'abandonner, le seul maître à bord et le seul responsable de tout le gâchis. C'est celui-là que vous avez choisi. Vous vous rappelez que lors de l'enterrement, lorsque Mouallim avait pris la parole pour parler au nom de la famille Kassory, il avait dit que monsieur Kassory va sortir du pays et qu'il restera jusqu'en 2025, date à laquelle il rentrera en Guinée pour faire campagne pour monsieur Alpha Condé. Donc c'est celui-là qui avait toutes les peines du monde à sortir du pays parce qu'il sait que monsieur Alpha Condé n'allait pas le laisser partir. Parce que le fait de partir et d'écrire sa lettre de démission était synonyme de défection pour le RPG. Le RPG n'allait pas vouloir cela. Donc, ça, c'est juste un rappel que je vous fais pour comprendre combien de fois vous vous êtes fait berner par monsieur Kassory, qui va utiliser le parti RPG comme bouclier, sachant très bien qu'il y a des dossiers judiciaires qui vont sortir des tiroirs et qui va être épinglé, mais qui va utiliser le parti comme bouclier pendant que vous, vous allez être divisé. Donc, haray mi insista ɗo kadi e kun parti on ɗo kun tawata haray, si jamaa on yeggitino kun anndintinen, ɓay ɓiɗɗo Kassory on feƴƴini États-Unis, Kassory yaltuno ari, o tawi fure on États-Unis ɗo, o geri no fure on nattire kanko hara o yahaali. Kono ɓe yeeti mo, ɓe inni ɓay tun fewndo nawnaare nden on tuma si goɗɗo artiri fure, ɓe jaɓata fure on. Ɓe inni haray no ahli ka o jonnitata fure on tun kanko hara o jokkaali. Ɓe forsi mo haa o immi o ari o hewtiti Lagine. Hiɗon annditi ɗon fewndo ñande surrugol ngol. Ɓay o mo ɓe innata Mouallim Touré ƴetti yewtere nden. O yewtuno e innde kañum famille Kassory on. Vidéoji ɗin hiɗi existe ɗo. Ko honɗun o wi'unoo? O inni himo torii kañum Alpha Condé yo accitu Kassory o yalta Lagine o yaha o wonoyay jusqu'en 2025, o artoyay o wallito kañum e si Alpha Condé waɗugol campagne fii un autre mandat. Fii on ɗun tawiri nden ñande Mouallim jeeji yo ɓe accitu mo kanko Kassory o yalta. Ko parce que Kassory hari waɗi lettre de démission makko on, lutti hari yo jonnu mo tun, si ɓe inni mo non, non, tawa ɗumen ɗum fewndo ɗo. Fewndo ka tawata ɗo, hiɗen waɗi o troisième mandat, jamaa on fop hino monani en, no ñoññinani en, sa démissionni ɗo faiblisinay en. Gonko non ɓe hiiliri mo haa o hewtiti Lagine, ɓe inni d'ailleurs wondema si o jokkini fure on tun, ɓe jaɓata fure on naata. Parce que fewndo nawnaare nden on tuma hari fureeji jaɓetaake naata. Kono ɓe permiti mo fii o artu hiilugol mo haa o hewtiti Lagine. Ka o hewtunoo ɗon, ɗen anndi ko honɗun jokkoynoo yeeso ɗon. Ko o coup d'État immi waɗi ɗon, hannde kadi o waawaali yaltude. Donc o fokkitunooɗo yaltugol. Awa hannde ɗoo non anndugol mo non non wondema dossierji no yaltude e hoore makko fii ɗii mineji e gestion makko mo o waɗi on. O wuggi ɗo fii immagol ara ƴettita o parti RPG, o faamina kanko emo yiɗuno o parti RPG. Fokkitunooɗo non yaltugol Alpha Condé, tuma o dujunoo mo, o ƴuyni mo haa o waɗi ko ko waɗi ɗo kon fof, o accida mo e hoore makko. Awa si kañum militanɓe ɓen ɓe yeggitii ɗum, enen en yeggitaali ɗum. Mo tawata non accaali hay on mo wonno gollidude ko goɗɗo goo accata. Donc hannde ɗo, Monsieur Kassory ko danger njano fii population, fii cohésion sociale on. Si o accaama innaama ɗo, hay e himo e kene himo e hoore makko. CNRD on non no anndi ɗum ɗo. Awa ko ɓe habbinoo non, no mi wiirnoo on non, ko haa o gaynee non hannde kadi joƴƴineede innee ko kanko woni hoore, ɓe ara non ɓe nanngira mo. Donc ɗii mesure d'interdiction ji ɗo, ko kanko ɗin mesure ji ɓuri huulude. Si CRIEF o waɗii golle muɗum ɗen no haaniri non, e kañum CNRD on, si ɓe nunɗi e wi'ugol maɓɓe ɓe waɗii coup d'état on, si ɓe faala tabintinde hara ko goonga hin ɓe waɗii coup d'état, Monsieur Kassory hannde ɗo duwaaka acciteede e kene. Parce que hiɗen anndi ko kanko waɗi ɗi, ɗi yewtuɗen ɗo fuu fii mum en yiltitataako e hoore mum. E yii kadi ɗi propos ethnocentrique ji ɗi o yewti, sa yii hannde ɗo jamaa on fof hino fiidi no moni, mo kala yiyata Guinéen jo ɗimmo mum en tant que Guinéen ko yiyata mo ko leñol makko ngol, ko Kassory en ɗo waɗi ɗi division ji. En anndi taw Kassory fewndo wonno ka GPT, o jooɗino o wi kala on soosoojo wootanɗo RPG haray on tigi ko fattuujo ka nder galle muɗum. Jooɗiiɗo wi'i ɗum ɗon non, o accaali ngol leñol makko, o accaali leñol luttungol ngol. Kala wowluɗo ɗiɗo ene, est-ce que on hino waawi hooleede hannde ɗo, haa inne on hino waawi arde ardoo leydi Lagine? Donc problème o min so yimi ni Kassory o yiɓɓe o welaali lan, naa neɗɗo on no wayi non, ko kuuɗe makko ɗen, naa mbaadi makko ni. Ko ɓee ɗoo fof waɗi hannde ɗo, si a yii leydi Lagine ndin hiɗe woni ka wonuɗen ɗo. Ndaaree Sénégal ɗo développement mo ɓe woni e waɗde. Ndaaree Côte d'Ivoire, ndaaree hay Libéria waɗuɓe gere maa ɗum Sierra Leone, konto hannde ɓe fewndii ɗo. Annditen non enen Lagine, pays tawɗo ko kanko ati henndaade taw indépendance. Pays tawɗo eno mari richesse ji ɗin fof. Pays tawnooɗo hannde ɗo, Allah walli en, en heɓaali kon ko innetee guerre civile. Ɗii ɗoo fof fii kala ɗi waɗaali ka meɗen maa fii kala ɗii ɗoo fof ɗen mari ɗi. Hannde ɗo hiɗen ɓaawo ɓuri wonde dernier ji ɗin. Fii on ɗum. Sabu ardiiɓe leydi Lagine ndin wawɓe wa sifa kañum Kassory en. En jooɗoto ɗo non udditen gite meɗen accen haa ɗon ɗo laato waɗa. En waawataa accude ɗum. Ko ɗum waɗi si ko hunduko meɗen ka wonɗon yewtirde. Aren non jooni e toɓɓere meɗen nayaɓere nden. Fii justement non ko honɗum woni ko ɓee ɗoo fof waɗi ɗo, parce que haray tan on nanngay en jooni. Mi yiltitoo ɗo non haray ka Bala Samora. Mi holla en ɗo goɗɗum ko tawata. Mi yeggitayno ɗo jooni ka fii muɗum. Ka jamaa on haani wattande yila e muɗum ɗo. Fake news wonɗo e haylaade ɗo fii kañum Bala Samora tawɗo ina goonga. Ko image mo tawata on ɓe inni ko kañum Bala Samora woni e makko. Na kanko Bala Samora woni e on image ɗo, yaafoɗon lan ɗo ko yaawi suttuɗo. Mi holla en on image ɗon. Yaafee lan ɗo, tinna, tinna. Honto on image ɗo woni? Rapidement, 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 enregistrement, ok. O image ɗo. Ça, ce n'est pas Bala Samora. Lui là qui est en train de donner un coup de pied à ce monsieur, ce n'est pas Bala Samora. Je voudrais profiter de cette audience pour dire à tout le monde que le gendarme ici n'est pas Bala Samora. Qu'on arrête de dire que c'est Bala Samora. Ça, ce n'est pas Bala Samora. Ça, c'est un gendarme et cet événement, c'était le 28 septembre, lorsque des hommes en uniforme s'étaient attaqués à des pauvres citoyens qui n'étaient là que pour manifester. Donc lui, le monsieur là, ce n'est pas Bala Samora. Comprenons-nous très bien. Lui, ce n'est pas Bala Samora. Ce n'est pas Bala Samora. Qu'on arrête de dire que c'est lui. Ce n'est pas lui. Il y a la photo ici, on dit que c'est lui. Ce n'est pas Bala Samora. Que cela soit clair. Nous connaissons très bien que monsieur Bala Samora, ce qu'il est en train de faire, c'est questionnable, mais ce n'est pas pour autant une raison de l'accuser. Ce n'est pas lui qui est en train de donner un coup de pied à ce monsieur. C'est un autre gendarme d'ailleurs connu des services, mais ce n'est pas Bala Samora. Donc haray o mbodogo ɓen holli on ɗo, omo wonɗon e yiide ɗo na Bala Samora. Image circule moƴƴa ka ɓe woni e wiide o ɗo ko Bala Samora, na Bala Samora non. Bala Samora hii o bonni piiji kono na kanko ni. O kadi mo woni e dampude ɗo, mi sikki ko sengo Gambi ka ko Guinée Bissau o woni. Siɓɓe makko ɓen inni waaway men hollindirde men yewda e makko, kono si kanko tigi o yalti o waɗi yewtere, na Bala Samora ni. Na Bala Samora few. Donc, mi profita ɗo, mi yewta ɗum ɗon, na Bala Samora non. Yo kan haala ɗo e ka walline, surtout ka sumay ɗo taw on tooñir goɗɗo ni tun hara na goonga. Bala Samora bonnii, ko goonga, kono naa kanko woni o dampuɗo o neɗɗo ɗo. Naa kanko few. Si kanko neɗɗo on tigi o yalti, o yewti, naa kanko. So ndaarii moƴƴa goy, on taway kadi naa Bala Samora, no holli ɗo moƴƴa. Mi waɗa zoom o moƴƴa e kañum yeeso ngon. Hinaa Bala Samora woni ɗon. Ni ndaaree tun moƴƴa neɗɗo on. Ɗum ɗo hino seedi e ngoo mbodo wongo ley ɗo ngon. Naa Bala Samora no. Bon, ala kulli haal, continue non. Jooni non o crise ɗo, mo tawata on conséquence ji ɗin, ko kon ko tawata haray ɓe change ɗo o constitution, ɓe ƴetti o troisième mandat, e kon ko tawata ɗo haray cogguuli ɗin fof satti. O yii hanki ɗo bireediwal ko honno waawira heɓeede leydi Conakry e leydi Lagine. On yii ɗo kañum kadi carburant on ko tawata ɓe ajusti mo déjà sengo particulier ɓe gooto ton ma compagnie ji goo ko jilɓe wona yeede. On yii ton woɓɓe goo ko 15 000 hay e litre carburant on waɗa. Ka pompe haɗi ɓe sanza taw han jooni, ko kon ko mi wi'i on kon ɓe waawataa hawtindirde ɗii sonjaaji ɗoo fow e Lagine fewndo ɗoo. Kono caisse ji ɗin fewndo ɗoo mbuuɗi alaa Lagine. Fewndo hannde ɗoo ni gouvernement on, si ɓe yoɓii ɗoo haa no gasa ko lebbi ɗiɗi ɓe waawata yoɓude ɗoo ni, haray hannde kadi ɓe waawataa yoɓude. Ko ɓe woni non e ɓoddude ɗoo, kono ɓe waawa yoɓirde bete enseignant ɓe ɓen examen nationaux ji ɗin waawi waɗeede. Hara si nama ɗoo manifestation, hara élève ɓe ɓen e étudiant ɓe ɓen tawetaake e ɓe manifestooɓe. Ko ɗum ɗoo hannde CNRD on woni e ɗabbude. Mais question non mo wi'uɗen on, est-ce que CNRD on hino anndi tigi tigi hannde ɗoo tampere nde jamaa woni e mum, e ko honɗum kadi woni risque mo ɓe exposé on hannde ɗoo? Waɗen ɗon non pause on taw yewten ɗoo fii hannde ɗoo ni ko honɗum woni ɗin signaux ji ɗi tawata ɗi trompata. Gouvernement si himo yanude, ɗi fop gouvernement ji ɗin si ɗi yanude ɗi mari système ji gooti ɗin, ɓe fop ɓe nandi e gootum. Ɗum no wayi wa si daro naatani gertooɗe. Ɗe fof hay si tawi ɗe heɓi daro on sengo goo, ɗe fof maayugol majje on ko gootum. Ɗe fuɗɗoto daraade, ɗe fuɗɗo naayaade, neeɓataa ɗe yana. Si gootal yanii, luttuɗen fadi fof ko non yanirta. Hannde ɗoo, mi anndaa si ɗon wattani yila, kala kon ko innetee symbole ji état on, wano police jo, wano gendarme jo, wano lekkol mo tawata innetee ko lieu public, wano laptaani, wano kala kon ko innetee préfecture e sous-préfecture, CD on jamaa on hannde ɗoo no monanii ɗii ɗoo. Kala kon ko tawata déjà taw yimɓe ɗiɗo ɓe ñeftindiri, taw hara ko citoyen jo e citoyen jo dans la circulation, on yi'ay ko sakkitortee ko piiro sakkitore lancugol. On fof o yi'i o vidéo, goɗɗo ino jogii otowal muɗum, o ara o woopa goɗɗo terle Madina, mi sikki ka pont Avaria. On mo o woopi ɗon on, mi sikki o tappi mo, hay o maayaali, kono on yi'i jamaa ko hendoto yana e ngal otowal makko ɗon, lancita ngal, fusa vitre ji, alaa ko geraaka e maggal, ngal lanca ngal fof. Ɗum ɗon ko hollugol jamaa on haa honto hino fiidi fewndo ɗoo, mo kala hino moni, hino sonji, no anndi ko acci kon ɓaawo mun, no anndi kañum kadi ko sutanii kon. Reena kañum kadi ɗum ɗoo no sanjiri. Donc fiidugol ngol hannde ɗoo kaka population woni. Accon non hakke. Anndi ton non fewndo ɗoo ni ka galleeji, a yi'ay jon galle no piya ɓiɗɗo muɗum, hara anndaa ko woni mo piirde. Yi'a neene galle on hino no jaaboo moodi muɗum, jon galle ɗen, hara anndaa ko ɗum jaaboranii mo. Yi'a on sofeejo taxi on kun, passager jo on hino sonkida e on apprenti jo, hara anndaa ko ɗum sonkidi ɓe. Yi'a on taxi moto jo hino jaaboo on sofeejo ko kaani, hara o anndaa ko ɗum waɗi. Yi'a hay on janngana kuujo no dartoo jannuɗo mo on, hara kanko tigi o anndaa ko ɗum waɗi. Ko fiidugol ngol e ɓitta on mo jamaa on fof woni e muɗum. Hannde ɗoo Lagine ino wayi wa kun lekkun almeeti e on essence, mo tawata on ko heddi ko yaa ñafitu tun. Jooni non o yii ɓengal otowal ɗon ko honno jamaa on lanciri ngal. Kono o yii kadi ngal otowal sunnangal ngal tawata ɓe inni ko policier-jo wonnoo ngal doginde. On policier-jo tawɗo on o tappi taxi motojo. Fii kala on maayaali, kono ɓay ɓe arii ɗon, ɓay tun ɓe yii mo ɓornii tenue, ɓe anndi ko policier-jo. Ka ɓe monanii ɗon laamu ngun, ɓe itti mone on e makko. Tuma ɗii ɗoo fow waɗi, haray hollii laamu hannde kadi si ngu follude ko honno ngu yaarata. Laamuuji ɗin fow si ɗi follude, ko décret contre décret, ko ɗii crise ji ɗi tawata haray ɓe jiiɓii anndude ko honno ɓe waɗata, kon ko tawata hara fow no fiidi. Laamuuji ɗin fow si ɗi lannude ko nii. Kono yii kadi en même temps Kurusa, ka tawi ɗon élève ɓe yalti ɓe memmini, ɓay ɓe memminike fii ko tawata haray ɓe alaa enseignant ɓe, ɓe alaa lekkol ji, ka ɓe yahani ɗon ko on tawɗo ko directeur préfectoral de l'éducation himo darni école privée, ɓe yahani on ɗon. Ɓen ɗon kadi ɓe Kurusa ko moniiɓe non, taw ɓe haray ɓe ronku heɓude ka ɓe itta mone maɓɓe on, ɓe yaha ɓe attaque ɗin symbole ji. Hannde ɗoo si innama manifestation waɗu, na Action waɗata on manifestation, na Fuuta waɗata on manifestation. Hannde ɗoo si manifestation no waɗeede, ko mo kala ka galle muɗum sonja mo mari on ka suudu makko, ko kanko tigi yaltata ka tande makko o waɗa pineeji, o waɗa kaaƴe e leɗɗe, o kota, parce que o faalaaka gooto yo feƴƴu ka tawi ɗon ka nder suudu makko ɓutta. Hannde ɗoo fayande woɓɓe aalataa fayande ñallal yele. Ɓen aalooɓe fayande, si ɓe aalii nde e fanaa, ko kon ko ɓe ñaami e fanaa ɗon wontata ittirɗum kooƴe maɓɓe, wonde hay e wontata hiraande maɓɓe. Ɗii ɗoo fow tuma ɗi waɗi woo e leydi, CNRD on no duwanoo yiide ɗi annda. O politique mo ɓe woni e waɗde ɗoo, mo ɓe woni e wiide ko assises ji, ɓe wi'ay ɓe moƴƴintinde hakkunde Guinée en. Guinée en hannde ɗoo, sonja mo ɓe mari on, kaka nder galleeji maɓɓe tigi. Hannde ɗoo ko jamaa on tigi, neɗɗo on e ɓeyngu muuɗum, ɓiɗɗo on e mawɗo muuɗum, mawɓe ɓen e ɓiɓɓe muuɗum, kawtal ngal ko kamɓe tigi fewndo woni ɓe welda. Ko honɗum no waɗi ɗum ɗon? Ko on ɓitta mo tawata on gooto reenaa ko honto sutaa, gooto reenaa o tampere ɗoo, ko honde tuma nde daroytoo, ko honde tuma nde accata. Ɗum ɗoo fow non si ɗi waɗi, CNRD no duwanoo warde hakkil annda, vous n'irez nulle part avec ça. Cette colère, cette haine aujourd'hui entre Guinéens et Guinéens, ce ne sont pas des assises qui peuvent régler ça. Ce ne sont pas des décrets d'allègement de ceci ou de cela, ou bien ce camouflet que vous êtes en train de faire pour repousser cette augmentation du carburant. Ce n'est pas en faisant ces subventions que vous êtes en train de régler la crise guinéenne. La crise guinéenne aujourd'hui, elle est au-delà de ces chiffres que vous êtes en train de manipuler pour dire que vous avez décrété que le prix du sac du riz va être ceci, va être cela. Ce n'est pas en pensant que vous allez négocier avec des salons de commerce, pour ne pas dire des représentants de chambres de commerce, que vous allez régler le problème. Je l'ai dit ici à maintes fois, ce n'est pas en cassant le thermomètre que vous allez faire baisser la température. Ce n'est pas le ministre du Commerce qui va se promener dans des marchés en s'informant combien coûte une chose ou une autre que vous allez régler le problème. Non, non, non. Le problème guinéen aujourd'hui ne se règle pas entre quatre murs. Le problème guinéen ne se règle pas par simple coup de baguette magique. Non, non, non. Le problème guinéen aujourd'hui, c'est un mal qui date de 60 et quelques années. Cette injustice, cette haine, cette manipulation, c'est ça qui continue de tomber sur le Guinéen comme une malédiction. Et malheureusement, vous n'êtes pas assez brillant, assez intelligent de comprendre que vous êtes en train de refaire les mêmes erreurs. Je vais faire là une pause pour faire mention de cette sortie médiatique de monsieur Mory Condé, ce moine de l'administration, ce moine de ce monastère de l'administration et du territoire qui a parlé très haut ce que nous, nous avions parlé très bas. Lorsque nous avions dit que le CNRD, c'est une réhabilitation du PDG-RDA, que le CNRD, ce sont des enfants de victimes de 1985 qui reviennent revanchards, lorsque nous l'avions dit, des gens avaient cru que nous étions en train de spéculer. Les gens avaient cru à l'époque que ce n'était que des accusations fortuites. Aujourd'hui, cette sortie du moine Condé, Mory Condé, prouve à suffisance que justement, lorsqu'il dit que ses grands-parents ont été fusillés, dont les épouses de son grand-père, cette haine que lui, il a, se justifie aujourd'hui et explique cette haine qu'ils sont en train de faire tomber sur des populations à bras raccourcis. Lorsqu'ils sont en train de casser des maisons, lorsqu'ils sont en train d'arrêter des citoyens, lorsqu'ils sont en train de faire de l'injustice sur des populations, c'est en pensant que c'est cette injustice qui va régler l'injustice qu'ils ont subie, si ils ont subi une injustice. Aujourd'hui, c'est vraiment dommage de voir que ces individus sont animés de cette haine viscérale. Aujourd'hui, c'est dommage de voir que vous pensez nettoyer la boue par la boue. Non. D'ailleurs, est-ce que vous, vous avez entendu qu'il y a eu des femmes qui ont été fusillées dans le régime de Sékou, publiquement comme ça à Kindia? Est-ce que vous avez eu vent de cela? Moi, en tout cas, je suis en train toujours de questionner ces livres d'histoire pour voir qu'à Kindia, il y a eu des femmes qui ont été fusillées parce que n'étant pas en bons termes avec le régime Sékou. Je suis en train de questionner cela. Donc, en tentant de faire cette manipulation, vous avez quand même réussi à faire une communication qui va se retourner contre vous, vous, membres du CNRD. Parce que vous avez justement corroboré et vous avez confirmé ce que nous avions dit, que vous êtes des revanchards, que vous êtes des haineux, que vous êtes des rancuniers. Vous êtes venus pour régler des comptes avec ces populations. Pour régler des comptes au régime de Conté, parce que vous avez estimé, et ce qui d'ailleurs explique pourquoi tous les décrets faits par le général Lansana Conté, vous les avez mis en doute. Vous les avez mis, d'ailleurs, vous avez rejeté tout ce qui a été décret. Parce que en vous attaquant à ces maisons, à ces résidences de leaders ou à ces ventes d'Air Guinée, vous êtes en train de vous attaquer au régime Conté. Et par ricochet, donc, vous êtes en train de tenir tout ce qui était dans le régime de Conté comme étant des responsables de ce malheur de 1985, de ce triste événement du 5 juillet ou de 4 juillet 1985, lorsque M. Diarra Traoré avait tenté de renverser son compagnon d'armes. Donc vous comprenez très bien aujourd'hui que c'est cette haine qui va toujours nous empiéter, nous empêcher de décoller. Et vous êtes en train de faire dans ce sens. Donc, no mi wiiri non, o monastère, o moinejo ɗo inneteeɗo Mori Konde, on nanii nde yewtere nde o wi'i, wondema kanko en 1985, ɓay coup d'état Jara on waɗi, wo soro makko e ɓeynguuli makko ɗin nayi henda no wara. Min non ko question honɗum mi landitii ɗon. Mi ndaari livre ji histoire ɗin fow ndaarugol, est-ce que régime Lansana Conté on, ɓay o ƴettii laamu ngun, est-ce que o hendino kadi rewɓe o warori? Miɗo anndi coup d'état Jara on, maninkaaɓe buy yanano e muɗum doola on tuma. Ɗum ɗo miɗo anndi. Kono est-ce que sonnaaɓe tawnano e ɓen waraaɓe? Donc on anndi ɗum ɗo fow ko hollugol ngol ko mi wi'i ko wondema CNRD ko arɓe yottagol, ko arduɓe e haasidi, wi'ugol wondema mawɓe maɓɓe doolano. Fewndo men wonno e wowlude ɗum, yimɓe sikkuno haray ko tooñe tun men wonno e wowlude. Toola on no ɗuuɗi haala moodi, o wowlay ɗum tun woni CNRD na ɗum. Aw CNRD ko arɓe vanzugol. Nde meɗen wonno wowlude ɗum, hari yimɓe ɓen hoolaaki. Jooni non kañum Mori Konde ɗo, o yii kanko tigi o wowli, o anndini haa honto. Maama soro makko ko waɗanoo kon, mawɓe makko ɓen yeggitaali, mawɓe makko ɓen yeeti ɓe ɗum. Donc on anndi CNRD on ko ne'iraaɓe ngayngu. Ko muyninaaɓe wondema kaari waɗiino ma huunde kaari, ta yeggitu ɗum. Kon ko waɗaɗaa ɗon ta yeggitu. Donc fewndo mi wonno e yewtude fii Jallo Teli ko waɗaa kon ka nder kaso, yimɓe sikkuno hari ko ƴawnugol tun ɓerɗe yimɓe, ko bonnindirgol hakkunde Guinéen e Guinéen. Non, non, non. Kala annduɓe Toola no anndi min, yo Alla dandan tawgol haray mi añay goɗɗo fii kon ko tawata ko Alla waɗi e makko. Ko ɗum woni ɗum, leñol makko ngol, baabalaa makko, neenelaa makko on. Gooto e meɗen ɗo alaa on formulaire mo signé ley to wondema mi suɓike wonugol pullo, mi suɓike wonugol maninkaajo, mi suɓike wonugol soso, mi suɓike wonugol forestier. Gooto e meɗen suɓaaki ɗum ɗo. Gooto e meɗen ɗo suɓaaki yo Alla okkor mo gandal, yo Alla okkor mo jawdi, yo Alla okkor mo ko o okkoyi mo kon fuu. Ko Alla okkorta on mo o faala. Ka Alla, ka o daali ka nder Alqur'aanaare makko, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." O tagay kon ko o faalaa, o suɓoo kadi. Hay annabaaɓe ɓen, o inni, "Wa tilka rusul," nelaaɓe ɓen, "Wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Ko hay nelaaɓe ɓen himo ɓurdindini hakkunde maɓɓe, o waɗi mo kala, o jonni on ɗon ko gasa o jonnaali oɗa. Aw ko non kañum kadi ka leƴƴi, a waawataa innugol a monanto kaari fii ɓay ko pullo maa ko maninkaajo. Donc kala annduɗo lan no anndi yewtere leƴƴi, leƴƴi, leƴƴi on mi yiɗaa. Kono CNRD kamɓe no ɓe ardiri non, o yii liɓugol maɓɓe ɗi cuuɗi ɗo. Comme par hasard ko décret ji ɗi Lansana Conté waɗi ɗin tun, ko ɗin ɗon inna kanji naa ɗi authentique, naa ɗi goonga. Ɗin décret ji ɗi Sékou Touré waɗi fow ɗin ɗon ɗi inni ɗi ko ɗi goonga. Ɓe jonniti case ji Bellevue ɗin famille Sékou Touré on. Kono est-ce que ɓe jonniti kañum kadi ɓen victime ɓe Kambuwaro hakkeeji maɓɓe ɗin? Ɓe waɗaali. Ɓe ƴetti aéroport on, ɓe innitiri mo kanko Sékou Touré. Ɗum ɗo fow holli en anndi ɗum ɗo hannde kadi hari suuɗaaki wondema ɓee ɗo ko arɓe réhabilitugol PDG. Cerise sur le gâteau, kanko Mori Konde o nani ko yewti ɗon kon. O inni wo en 85, ɓe maama sorooɓe makko e ɓe maama patiiɓe makko ɓe waran. Hannde kadi ɗo, kanko mo sikka nde yewtere nde o waɗi ɗo, o marki jamaa o. Kono hannde ɗo o ɓurti yaltinde kene, hannde kadi kala ɓen tawnooɓe no waɗani ɗiɗi si CNRD on ko arɓe fii yottagol, hannde kadi ɗum ɗon suuɗaaki. Awa fini e moƴƴa jamaa. Je t'appelle toi le Malinké en premier. Celui-là qu'on est en train de manipuler pour te faire croire, Kangban Sallé, que c'est nous, que nous sommes venus pour vous venger. Une vengeance entraîne toujours une vengeance. Et une haine n'engendre que la crise. Et la crise n'engendre que les larmes. Si en 85, des familles ont été injustement attaquées, tuées, emprisonnées, c'est parce que justement le régime Sékou avait régné en main de fer sur la population guinéenne à l'époque. Et on avait fait croire que lors de ce coup d'État de 85, que c'était justement l'ethnie malinké qui voulait récupérer son pouvoir. Lorsque ce coup d'État a échoué, ce sont tous les Malinkés n'étant pas responsables de l'acte de certains d'entre eux qui ont payé le lourd tribut, qui ont payé le lourd prix de l'époque. Et là encore, l'histoire se répète. Alpha Condé, après 11 ans, qui a fait croire à la communauté mandingue, à sa base électorale, qu'il est là pour les aider, alors qu'en réalité, aujourd'hui, vous voyez ce qui s'est passé en Haute-Guinée. Pas de route, pas d'eau, pas d'électricité, pas d'infrastructure. Et on vous fait croire que Alpha Condé était là pour vous. C'est ce qu'on a mis dans vos têtes. C'est cette manipulation qu'on a fait sur vous jusqu'à ce que des voisins se sont entretués. Jusqu'à ce qu'un Guinéen a chassé un autre Guinéen sous prétexte qu'il n'est pas du tout de ce territoire. Alors que tous nous avons le même passeport. Lorsqu'on vous a manipulé de cette façon-là, et que ce monsieur qui a été à la base ou qui a été à la tête de ce régime pendant 11 ans est déchu, si aujourd'hui d'autres issus de cette communauté reviennent encore à la commande pour vous dire que nous venons pour vous venger, c'est la même situation qu'en 85 qui va se reproduire. Ce régime va être renversé, le CNRD, et on vous tiendra doublement ou triplement pour responsable, vous du Mandeng. Parce qu'on dira que le premier régime, c'était vous. D'ailleurs, Hadja Nantou Chérif, elle dit qu'elle est très, très honorée, qu'elle est très ravie, qu'elle est très heureuse de savoir que le Mandeng, à lui seul, a eu cinq présidents. Sékou Touré, Sékouba Konaté, Alpha Condé et l'autre. Et aujourd'hui, Monsieur Doumbouya, qui était d'ailleurs le cinquième, parce que Sékouba Konaté, Sékou Touré, qui était l'autre, j'ai oublié. Mais en tout cas, il a parlé de cinq chefs d'État. Il dit que tous les cinq là sont issus du Mandeng. Et aujourd'hui, vous, est-ce que vous êtes aujourd'hui fier, parce que justement, c'est ce mot de fierté qu'elle avait employé ? Vous êtes fier aujourd'hui qu'avec tout le retard de la Guinée, que vous disiez, que vous réclamiez que cinq des présidents de la Guinée sont issus de vos rangs ? C'est de la manipulation qu'on est en train de vous faire. Aujourd'hui, vous deviez ne pas vous enorgueillir avec la situation de la Guinée, avec toute cette division, que cette manipulation, que cette ethnostratégie nous a conduit. Vous ne deviez pas du tout être aujourd'hui fiers de cela. Et aujourd'hui, on est en train de vous faire croire que le CNRD vient pour sécher les larmes du coup d'État de 85 et pour panser les plaies de 2010 à 2021. C'est une erreur de le faire. Et vous associer à ça vous expose encore plus qu'en 1985. Parce que, comme j'ai dit, vous allez triplement payer. Vous allez être tenu responsable pour ce qui est du premier régime. Vous allez être tenu responsable de 1985. Vous allez être, donc je parle du coup d'État de Diarra. Vous allez être tenu responsable des dérives de monsieur Alpha Condé. Vous allez encore être tenu responsable de cette transition qui est vraiment très courte. N'acceptez pas qu'on vous entraîne dans ça, parce que vous allez subir les conséquences triplement et vous allez être les plus grands perdants. Alors que ce ne sont que quelques-uns d'entre vous qui sont allés sur ce terrain très glissant. Toi, mon oncle de la Haute-Guinée, n'accepte pas qu'on parle en ton nom. Le Mandeng est plus fort que cela. Le Mandeng est plus accueillant. Parce que c'est dans le Mandeng qu'il y a cette localité qu'on appelle le Nabaya. Le Nabaya qui signifie justement ce territoire qui accueille. Le Malinké en tant que tel, s'il n'est pas manipulé, c'est quelqu'un d'honnête. C'est quelqu'un de sincère parce que lui, d'abord en amitié, lorsqu'il te donne sa parole, il la tient. Et lorsqu'il s'engage à te soutenir, il tient. Voilà pourquoi pendant 40 ans, vous étiez derrière une seule personne. Parce que vous êtes des hommes de parole, vous êtes des femmes de parole. Mais aujourd'hui, on est en train de vendre une mauvaise image de vous. par votre complicité, parce que vous êtes en train d'aller sur ce terrain glissant. J'aurais voulu pouvoir parler ma langue maternelle, cette langue qui est du mandingue. J'aurais aimé la parler pour m'adresser à vous, pour vous dire que vous, les Malinkés, vous risquez de perdre gros. Comment vous allez perdre gros ? Parce que ce qui s'est passé en 1985 est en train de prendre forme de nouveau. Parce qu'on vous a fait croire que vous êtes fait pour diriger et non pour être dirigé. C'est une erreur gravissime. Je m'adresse à vous donc de vous dire, désolidarisez-vous de ce qui est en train d'être dit en votre nom. Vous êtes trop grand perdant. Aujourd'hui, comme certains sages que j'ai pu parler, avec lesquels j'ai pu parler, ont dit, au niveau du Sankara, ils ont dit aujourd'hui qu'ils sont très gênés de savoir que c'est un des leurs qui a conduit le pays dans cette situation aujourd'hui. Lorsqu'il s'est agi d'aller les contacter pour leur dire de soutenir le régime et de se lever pour ne pas que ce coup d'État soit entériné, ceux-là ont dit que c'est un coup de salut qui a été opéré à l'époque et qu'ils ont aimé d'ailleurs que les choses se terminent ainsi. Donc, haray ko mi woni on e yeetaade ɗo, an on tawɗo on hiɗa nana pulal, kono tawo on hinaa pullo. Ta jaɓu, surtout an mi fuɗɗoro ma an iwɗo on Haute Guinée. Ta jaɓu yo wi'e wondema ko e innde maaɗa CNRD woni e waɗde ko woni e waɗde ɗo kon. CNRD ko haaju muɗum jokki. CNRD ko yawgol waddindira en hannde ɗo. CNRD non na pullo tun won ton, na maninka tun, na soso tun, na forestier tun. Kono ko ɓe wonɓe faaminde hannde ɗo wondema ko fittangol gonɗi 1985 coup d'État Jara on, ko ɓe ɗo woni e bonnude hakkundeeji meɗen. Ta jaɓu ɗum ɗo hannde. A o crise non mo wonɗen ɗo e muɗum hannde. Fow no fiidi, fow no sonji, fow no ɓitti, no jiɓi ko honno iwirta. Awa non kon ko innetee injustice, artiray toujours kadi ko wi'etee injustice. Ko ɗum woni waɗugol ngol anngal nunɗal, doolugol goɗɗo artiray tun kadi doole goo. Ɓe wonɓe wiide ɗo wondema mawɓe maɓɓe warano 1985. Hiɓe sikka non ko yottagol ngol ittata ɗum. Si tawi non hii ko goonga wondema hii ɓe doolaama e ɓe moni. Ene non kamɓe kadi kon ko waɗa e hoore maɓɓe, ɓe ndaari ɗum ɗon kadi woɓɓe goo wawɓe e maɓɓe ko waɗa kon e muɗum. Wano ɓen pandanooɓe ka régime kañum Sékou Touré. Ɓe wenge yeeso fayɓe woɓɓe hara ɓiɓɓe maɓɓe yaltini e lekkol, ɓe yi'a fure mawɓe maɓɓe ɓen no wenga. Ɓe mayɓe e kasooji tawɓe hara ɓe heɓaali hay justice. Ɓe darnaaɓe e potooje fella. Ɓee ɗoo fow waraaɓe ɓen, ɓee ɗoo kañum kadi ɓe heɓataano justice. Ɓee tawɓe ɓen hara ɓe innaama coup d'État Jara on waɗi ko maninkaaɓe ɓen ari waɗi o coup. Ɓe immaaɓe fow ɓe doola, ɓe bonnana magasinji maɓɓe lanca, ɓe raɗa, woɓɓe ɓen dogi yalti hay leydi Lagine. Ɓee ɗoo fow kañum kadi ɓe hanndaa e justice. Kon ko ɓe waɗa ɗon hiɗa yiɗi goɗɗo e waɗe ɗum. Ɓee waraaɓe ɓen hannde kadi terlen foore ka laamu Alfaa ɗoo. Hiɗa yiɗi non jooni an ɓe maaɗa ɓen ko yo yewte fii mun, kono ɓee ɗaa na yo yewte fii mun. Donc ɗii assises ji wonaa ɗi e yewteede ɗoo, c'est de la poudre aux yeux. Ɓe faamaali non ko ɗii hakkeeji fow yimɓe wulluɓe o heɓi ɗum ɗoo fow, leydi meɗen ndin ndi yaarataa yeeso. Tant que laamu ngun waɗaali ko wi'etee kon sariya, jonnita goonga on, jonnaaɓe goonga on. Si ɗen faalaa ko Obama addeten joƴƴinen leydi Lagine. Si ɗen faalaa en waɗay honɗun tigi de leydi Lagine ndin ndi yaarataa yeeso. Mi nanno mawɓe no wi'a woo si bare fuuyi ko baɓɓandu nanngata. O yiidi assises ji ɗi ɓe wi'i ɗo ɓay tun ɓe ronku heɓude ɓen ɓe ɓe addata ɓe joƴƴina yewta. On nanii Manjan Sidibe ko yewti ɗo wondema kanko o moƴƴintinay hakkunde ɓeynguureeji ɗiɗi. Famille Alajji Sellu on e ay famille Alla Hinno Alajji Umar ɓe ñeloy. Ene, ɓee ɗoo ɗiɗo ko ko moƴƴintinta kon maa kon ko tawata no haɗi ɗo, no hawri ɗo, ɗum hino haɗi leydi Lagine ni yaarde yeeso. Donc ɗum ɗoo fof holli wondema ko ko mi wi'i on kon si bare fuuyi ko baɓɓandu nanngata. Ɓay tun ɓe ronku heɓude kon ko tawata haray wonii goonga ko waɗetee, ko maa ɓe yaha e koy tosokoy, koy laawoy ɗoo koy tawata haray ko payankoy tosokoy koy huɓɓataa fus koy iwlataa. Awa haray yewtere nden nde juutii moƴƴa non, mi wi'uno e waɗayno dirweeji ɗin, kono haray en waawataa ɗi waɗude. Janngo ɗoo, si Alla jaɓii, haray ko mi invité jo o page mo ɓe innata Fama Kanté, hiɗen anndi no woodi ko waɗuɗen. Wi'uɗen lewru kala, men fottitay men tawa, ɓen tawooɓe ɓen haray meɗen mari audience, meɗen yewta ɗoo, ka tawata naa wi'ugol ko pullo tun, naa soso tun, naa maninka tun, naa forestier tun. Lagine no woniri non, men ara men fotta e nokkuure men yewta. Hiɗon anndi ɗum ka an adano waɗeede, mi waɗuno ɗum ka fuɗɗoode hitaande nden ɗon, mois de janvier on, ɗum ɗon waɗa. Iwi janvier haa hewti ɗo ko lewru nayaɓuru ndun ɗo ni, men yahay ka mo kala. Miɗo anndi haray on yiɗataa ɗo yi'ugol lan hara e page ji woɓɓe goo. Kono no mi wi'iri on non, wota en nanngu cippirgol contre goɗɗum waɗen enen tigi ɗum ɗon. Hannde ɗo hinaa fii ɓay, par exemple, Fama Kante ma Madik ma Kaba ma ɗum Fadiga ma wonɗo wo waɗi goɗɗum kon ko tawata welataa on, wi'on on yiɗataa menen kadi yi'ugol himeɗen ari ka wano ɓen ɗon. Ko haldigal men waɗi. Ka tawi ɗon men hunnino wondema ɓe arii, mi nodditii ɓe min ka aranun. Men yewtii, mi wernii ɓe ɗon yewtere waɗii nde fow weltorno ɗon. Men yehii kadi ka goɗɗo, men yehiri non tanke men timmintinaali fow. Haray on yaafoto taw ɗum ɗo men hunna ɗum. Ko e alaatiire aranere nden lewru kala non men waɗata ɗum ɗon. Janngo non ɗo, si Alla jaɓi, haray ka Fama Kante wona e werneede. Haray on fof on nodditoyaama ɗon, no mi wi'iri non, mi ndaaroyay haray commentaire ji mooɗon ɗin, fii haray ko honno si en continue e direct ji ɗin, si en continuataa ɗi, en fof haray ɗen haldi ɗon, ɗen anndi no waɗirnoɗen non rowani kañum kadi, fowtoɗen ɗo haray haa ka juldaandu. Si tawi kadi en waɗay direct ji ɗin, yeetoɗon en ɗon kañum kadi haray saa'i waawoowo hawrude on. Meɗen mari ɗo initiative mo men fuɗɗotoo, si tawi haray en haldi wondema en waɗay direct ji ɗin. Yewtugol taw déjà adda 007 ka divers ji ton, fii affaire o FRAPP on. Ko honto fewndiɗen haray ka FRAPP ɗo? Parce que on bus on addanii men message ji, faalegol mooɗon tawdagol. Mi yaafinoo ɗo non e mooɗon, onon wontirɓe ɓen Guinée Bissau tawnooɓe hiɗon habbii men, onon wontirɓe ɓen kañum kadi Côte d'Ivoire tawnooɓe hiɗon habbii men, e ɓe wontirɓe ɓen kañum kadi Angola, moodi Sierra Leone, onon ɗo fof miɗo anndi haray ɗon seytini, ka tawata kon haray en yahaano ka mooɗon ton fii haray joƴƴingol birooji FRAPP ɗin. Haray kañum agent 007, o aroyay ɗo no gasa faɗɗi janngo si Alla jaɓi. O waɗanay ɗo compte rendu, men yeeto on biro joƴƴinaaɗo on ton Sénégal, ko hombo woni coordinateur, ko hombo woni secrétaire général. Weltano kañum kadi ɓen hettinooɓe ɗon ari, jonna ɗo haray indeeji maɓɓe, kañum agent 007 o aray waɗana en compte rendu on ɗon, ndaaren ko honɗum yaltinten nder ɗon, ko tawata haray en nafitoray si Alla jaɓi, hakkil, faamu e pinal mo honɗum gollitirten ɗum ɗon, hikma wonɗo e muɗum on. Miɗo anndi ɗon ɗuuɗi haa fewndo ɗo ni, messagerie an on no heewi tew. Mi wurtino ɗo non poisson d'avril, haray mo tawata jamaa buy haray félicitii lan ɗo, fii haray jibinagol siwtaaɓe ka galle an. Ko poisson d'avril haray ɗum ɗon nun. Kala ɓen arɓe haray ka compte an kadi personnel ton fii yahugol vérifier est-ce que ɗum ɗon ko goonga. Haray annde ko poisson d'avril ton, mi jibinanaaka siwtaaɓe. Kono haray du'aaji mooɗon ɗi fewtinɗon e an ɗin, min e ɓeynguure an nden haray yo Alla jaabin ɗi. Yo Alla okkor ɓen tawɓe fof haray no ɓitti fewndo ɗo fii jiidi, waɗana on barki e kañum ɓen ɓiɓɓe kañum jibinaaɓe ɓen ɗon, waɗana en haray yoldeende e nantondiral. Kala ɓen tawɓe haray ɓe heɓaali haray dewle, yo Alla okkor ɓe dewle newiiɗe, waɗa nantondiral. Ɗo non haray miɗo anndi ko soro an, kañum Oncle Hamidou côté États-Unis, e Ceerno Hamidou gooto kañum kadi Triti. E kala ɓen arɓe ka page an, ka nder personnel an ton, e weltanagol an du'o fii o boobo, ɓe mi naɓani haray ɗi fotooji ɗo holli ɓe boobo e ka waali. Haray na boobo e an nder ton ko poisson d'avril wonno ka mi waɗi on ɗum ɗon. Mi tawno haray ko ɗum ɗon ɓurayno welde fii si mi waɗi yaafoɗon non, si tawi haray ɗum ɗon satti e mooɗon, kono haray na wondema boobooɓe no jibina ka an, sakko won haray ɓen ɗon ko siwtaaɓe ton. Haray yo Alla wonu ballo meɗen, hawrindin e sawaaba. Haray no wiirir non, janngo rendez-vous ka Fama Kanté si Alla jaɓi. Faɗɗi janngo e lenndiire nden, haray kañum agent 007 o haray o waɗana en ɗo, on tuma en ndaaray ɗon non jamaa on si tawi haray ko honɗum ɓura fotteede e muɗum. Ndaaren kon no waɗirten, hiɗen mari haray initiative yewtugol kala fulasooji ɗin ko woni ton kon, fii en waaw anndude wano Timbi Madina ko honɗum jokkaa ton, ko honɗum ŋakke maraa ton, ko honɗum haanaa wallitoreede. Yiltitoɗen kañum kadi e demal ngal moƴƴa. Alla wonu ballo meɗen, hawrinde en sawaaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Fii ka Mohamed Mara on, haray mi yewtay kadi fii makko faɗɗi janngo ko honto fewndiɗen, mbuuɗi ko ittanaa kon, welo welo kadi ko jamaa on weltanii mo kon, e kañum kadi haray vidéo meɗen on ko jelu haray wawnoɗen heɓude e muɗum, inchallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa ala alihi tayyibin wa kulla man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.